Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku. Sesungguhnya aku meminta untuk umatku darimu. Pernahkah terbayang oleh kita semua seorang lelaki mulia yang hidup di tengah kematian demi kematian orang yang dicintainya? Ia diasingkan oleh kaumnya, terusir dari tanah airnya. Ia dihina, disakiti, tapi tinggi tangannya untuk terangkat memohon. Ya Allah, jika mereka tidak menerima dakwah, jadikanlah anak keturunan mereka kelak orang-orang yang menyembahmu. Pernahkah terbayang oleh kita semua seorang laki-laki mulia yang harus menggantungkan batu di perutnya demi menahan lapar? Ia akan makan di lantai layaknya seorang budak. Padahal raja-raja dan para kaisar memandang penuh iri pada kekokohan masyarakat dan kesetiaan pengikutnya itu. Ia adalah lelaki mulia itu, Muhammad bin Abdullah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pernah suatu ketika beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Setiap nabi memiliki satu doa yang tidak akan tertolak, dan aku menyimpannya untuk umatku di padang mahsyar nanti." Betapa ia begitu mencintai umatnya, kita, bahkan saat sedang menahan dahsyatnya sakratul maut, yang ia khawatirkan hanya umatnya. Disebutkan dalam sebuah hadis dari Abbas radhiyallahu an bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang pertama kali dibangkitkan dari kubur di hari kiamat nanti adalah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jibril akan datang padanya dengan membawa burak. Israfil datang membawa bendera dan mahkota. Israel datang dengan membawa pakaian-pakaian dari surga. Israfil pun bersuara, "Wahai roh yang baik, kembalilah ke tubuh yang baik." Maka kubur terbelah dua. Pada seruan yang kedua pula, kubur mulai terbongkar. Pada seruan yang ketiga, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri, beliau membuang tanah di atas kepala dan janggutnya. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Wahai kekasihku Jibril, gembirakanlah aku." Jibril berkata, "Lihatlah apa yang ada di hadapanmu." Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda, "Bukan seperti itu pertanyaanku." Jibril kembali berkata, "Adakah kau tidak melihat bendera kepujian yang terpasang di atasnya?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun bersabda, "Bukan itu maksud pertanyaanku. Aku bertanya kepadamu akan umatku, di mana perjanjian mereka. Niscaya akan kuatlah pertolongan pada hari ini. Aku akan mensyafaatkan umatku." Jibril pun menyeru, "Wahai sekalian makhluk, datanglah kaum semua ke tempat perhimpunan yang telah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Umat-umat pun datang dalam keadaan satu-satu kumpulan. Setiap kali Nabi Muhammad SAW berjumpa satu umat, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam akan bertanya, "Di mana umatku?" Jibril berkata, "Wahai Muhammad, umatmu adalah umat yang terakhir." Apabila Nabi Isa alaihi salam datang, Jibril menyeru, "Tempatmu." Maka Nabi Isa alaihi salam dan Jibril menangis. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Mengapa kamu berdua menangis?" Jibril berkata, "Bagaimana keadaan umatmu, wahai Muhammad?" Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kembali bertanya, "Di mana umatku?" Jibril berkata, "Mereka semua telah datang. Mereka berjalan lambat dan perlahan." Saat mendengar cerita demikian, Nabi Muhammad SAW menangis lalu bertanya, "Wahai Jibril, bagaimana keadaan umatku yang berbuat dosa?" Jibril menjawab, "Lihatlah mereka, wahai Muhammad SAW." Nabi Muhammad SAW bertemu umatnya yang berdosa. Mereka menangis serta memikul beban di atas belakang mereka sambil menyuruh, "Wahai Muhammad." Nabi Muhammad SAW bersabda, "Wahai umatku." Mereka berkumpul di sisinya sambil menangis. Allah Ta'ala berfirman di dalam keadaan dia amat mengetahui sesuatu yang tersembunyi. Di mana umat Muhammad SAW? Jibril berkata, "Mereka adalah sebaik-baik umat." Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wahai Jibril, katakanlah pada kekasihku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa umatnya akan datang ditayangkan di hadapanku." Jibril kembali dalam keadaan menangis lalu berkata, "Wahai Muhammad,
Umatmu telah datang untuk ditayangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam berpaling ke arah umatnya lalu berkata, sesungguhnya kamu telah dipanggil untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, hari ini kami akan membalas setiap jiwa dengan apa yang telah mereka usahakan. Hari ini aku akan memuliakan sesiapa yang mentaatiku, dan aku akan mengazab sesiapa yang durhaka terhadapku. Suara jeritan dan tangisan semakin kuat. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyeru, Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku. Sesungguhnya aku meminta untuk umatku darimu. Ketika itu, neraka jahanam berseru, siapakah yang memberi syafaat pada umatnya? Neraka pun berseru, wahai Tuhanku, penguasaku, penghuluku, selamatkanlah Muhammad dan umatnya dari siksa. Selamatkanlah mereka dari kepanasanku, bara apiku, penyiksaan dan azabku. Sesungguhnya mereka adalah umat yang lemah. Mereka tidak akan sabar dengan penyiksaan. Nabi Muhammad lebih-lebih lagi sedih. Air matanya telah hilang dan kering dari pipinya. Sekali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersujud di hadapan arsy Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sekali lagi beliau ruku untuk memberi syafaat bagi umatnya. Para nabi melihat keluh kesah dan tangisannya. Mereka berkata, Maha suci Allah, hamba yang paling dimuliakan Allah, ini begitu mengambil berat keadaan umatnya. Fatimah pun bertanya, di mana kelak aku hendak mendapatimu di hari kiamat, wahai ayahku? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pun menjawab, kamu akan menjumpaiku di sebuah telaga ketika aku sedang memberi minum umatku. Tatkala Nabi Muhammad sedang mencari mimbar Rasulullah untuk mendapat syafaat pada hari kiamat, Maryam, Aisyah, Khadijah, dan Fatimah sedang duduk. Ketika Maryam melihat umat Nabi Muhammad, ia berkata, ini umat Nabi Muhammad, mereka telah sesat dari Nabi mereka. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendengar perkataan Maryam, semakin sedih. Nabi Adam berkata kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ini umatmu wahai Muhammad, mereka berkeliling mencarimu untuk meminta syafaat. Nabi Muhammad menjerit dari atas mimbar lalu bersabda, marilah kepadaku wahai umatku, wahai siapa yang beriman dan tidak melihatku. Aku tidak pernah lari dari kamu, melainkan aku senantiasa memohon kepada Allah untukmu. Umat Nabi Muhammad pun berkumpul di sisinya. Ketika di atas Sirat, Nabi Muhammad bersabda kepada malaikat Malik, wahai Malik, dengan kebenaran Allah Ta'ala ke atasmu, palingkanlah wajahmu dari umatku sehingga mereka dapat melintas. Jika tidak, hati mereka akan gemetar apabila melihatmu. Nabi Muhammad berhenti di atas Sirat. Setiap kali ia melihat pada umatnya yang bergayut dan hampir terjatuh, beliau akan menarik tangannya dan membangunkannya kembali. Beliau bersabda, Tuhan, selamatkanlah mereka, selamatkanlah mereka. Betapa cintanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada kita. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.